Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban, dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Satu 24 ari bulan 3 2025, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Besai meri agih belanja khas RM2,831,000 ngagai Perintah Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah, nya dikena bantu orang ke dituntung penusah ampuh bah, angus enggau tanah tusur di menua tu. Agih belanja khas nya dikenataika nengah Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak JPBNS. Datuk Seri Fadillah nyerahka bantu nya pengudah nyadi Chairman Aum Kunsil Pengatur Pemansang Nengeri Bilangan 1 Palang 2025 ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya. Iya ti nyadi Menteri Ubah Kuasa enggau Utiliti Ai madahka agih belanja khas ti dibantaika Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim deka diberi RM1,000 ngagai tiap ruang bilik ti dituntung penusah nya. RM2,783,000 diungkup ngagai 2,783 ruang bilik ti dituntung penusah ampuh bah ti dipejalaika JPBN Sarawak. Kelimpah ari nya, bantu RM9,000 mega bisi diberi ngagai sida ari 9 buah ruang bilik ba Rumah Paulus Anak Yan, Sungai Bawan ti kena penusah angus. Lalu sida ti kena penusah tanah tusur RM31,000 diberi ngagai 31 buah ruang bilik di Miri enggau 8 pintu bilik di Bintulu ke nerima RM8,000. Bantu ke diberi nya sebagi ari pengawa perintah dikena nyaga pengelantang rayat ti napi penanggul ketegal penusah ampuh bah, angus enggau tanah tusur. Berbangunnya Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madahka diri deka nganjung kertas kabinet ngambika pengawa bejalaika projek di Sarawak ulih diubah nitihka guna menua tu nyangka enda sama enggau di Semenanjung Malaysia. Iya madah pekara nya deka nentuka pemanah pengawa bejalaika projek di Sarawak kelebih agi ba kandang menua ulu. Model ti diperambu ungkup Sarawak mega ulih dikena di Sabah kelebih agi ba kandang menua pesisir. Ambika chunto pemar bejalaika projek ngaga sekula ba kandang endur ke jauh ti dibantaika baru Opis Menteri Pelajar ti tau bendar ngujungka projek tejanggal tauka enda dipejalaika. Sebagi ari penanggul ke ditapi nya nyengkaum isu agih belanja, kontraktor, logistik, pengereja pengawa enggau perengka kena ngaga rumah. Datuk Seri Fadillah madah tunga kuing ti silik ari kabinet beguna bendar kena mutarka isu tu sereta nentuka projek di Sarawak dipejalaika enggau nadai penanggul. Jematan Bintulu Jepak di Kuala Kemena ti udah dibuka kemari siti ari 16 projek jematan besai ti dipejalaika sereta dipelanja penuh Perintah Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka nya mega siti ari jematan besai ti disadang tembu ba taun 2025 ila. Empat agi jematan nyau deka tembu iya nya Jematan Batang Rajang Serike ti deka dibuka sebedau Hari Raya enggau Jematan Batang Seribas 1 Pusa disadang tembu sebedau Gawai taun tu. Jematan Sungai Linga Seri Aman mega disadang tembu dalam bulan 6 taun tu lalu Jematan Batang Lupar 1 di Sebuyau ti panjai 4.8 kilometer ke nyadi jematan sungai pemadu panjai di Malaysia disadang tembu ujung taun taun 2025. Jematan Sejingkat Kuching dipelaba tembu ba suku keterubah taun 2026. Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Menteri Pekara Wang enggau Ekonomi Baru kedua sereta Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Palan Penyangkai Kapal meri terima kasih ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg laban meri buah penemu ngagai jematan nya sereta meri agih belanja ari Sarawak empu. Iya mansut ke jaku tu ba pengerami pra bejadi ke Jematan Bintulu Jepak kemari. Berbangunnya Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Dato' Len Talif Salleh nengah Facebook iya madahka pengawa pra bejadi ke Jematan Batang Rajang deka diatur ujung minggu tu. Iya mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Kuala Rajang madah pengerami pra bejadi ke Jematan Batang Rajang udah diletak tumu agi iya nya 27 hari bulan 3 lalu ukai 28 hari bulan 3 baka ke udah diperambu sebedau tu. Pengerami nya deka dipenyadi Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Pengawa muka jematan nya deka madah ke timpuh pejalai ari Serike ngagai Tanjung Manis ti beguna timpuh kira 45 minit enti dibanding enggau pengelama 2 ngagai 3 jam ke diatu. Jematan Batang Rajang dibuka sementara pengelama 2 minggu berserimbai enggau pengerami Aidilfitri di deka datai. Tanjung ba Kampung Gobild di Kuching deka nyadi palan baru alai ngaga markas wilayah laut 4 Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM. Panglima Tentera Laut Diraja Malaysia Laksamana Madya Datuk Zulhelmi Ithnain madah ke palan nya dipilih laban ulih nyadi palan transit aset-aset TLDM ti panjai nyentuk ke 200 meter nyengkaum kapal selam. Perjalanan projek ini masih lagi di peringkat awal, masih lagi di peringkat perbincangan. Kami sedang meninjau tapak. Tapi buat masa ini kami lihat ini adalah salah satu tapak yang dilihat amat sesuai untuk kita bangunkan markas Wilayah Laut 4 untuk Tentera Laut Diraja Malaysia di sini, di kawasan Sarawak. Pengawa mansik palan nya benung dipejalaika lalu langgur tu deka dipasuk ba langgur pemansang Malaysia Lumpur ke-13 sereta beguna bendar ngagai TLDM. Palan nya deka digaga dalam timpuh nyentuk ke 36 bulan. Iya ngarapka projek nya ulih ngelekas ke pejalai habis laun suku keterubah tahun siti tu ila udah iya dikemanaka. Iya mansut ke jaku tu ba aum pengarang berita udah licha ngau nemuai ngagai palan nya di Kuching. Palan nya diempu Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC lalu kala nyadi kila ikan ke ditinggal kenyau ari tahun 80-an. Dua ikut suspek ke digiga polis udah tinggal lari ke diri ari tahanan bak Mahkamah Kuching 2 minggu ke udah mujur ditangkap polis di Kuching kemari. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah madah suspeknya ditangkap arsir ari pengawal nyidi engau kerjasama mensia mayuh. Suspek Muhammad Hishal Lizwan Abdul Zamri 27 tahun engau Muhammad Nazri Razali 25 tahun dekat ditan riman nyentuh ari 4 tu. Ba awam pengarang berita di Kuching pagi tadi ACP Farhan madah asir mesa ekemi nemu dua suspeknya bisi berkena ke dadah. Kena 7 ada bulan 3 tu tadi, Muhammad Isha Lizwan engau Muhammad Nazri udah ngelari ke diri ari Mahkamah Kuching maya nganti dipecara. Dua suspek tu dipecara ketegar kes encuri beraban ndak ngena senjata api nitiah ke Seksyen 223 224 Kanun Keseksaan. Polis PGA Sarawak mujur ngerampas barang ti berega 3.05 juta ringgit lebuh berjalai ke 4 bengkau operasi bak baru Op Taring Alpha ngau Op Taring Awas Batas Bedau Lama Kudah. Komander Brigade Sarawak PGA SAC Dr. Cik Ghazali Cik Awang madah ke sidang mujur ngerampas 770,000 batang insap putih ngau 770,000 batang insap kretek mayuh macam bangsa di Miri. Berebak ngaunya 6 tan beras putih dirampas di Lundu engau 7 ikut manuak sabuang serta mayuh macam bangsa perengka kena berjudi dirampas ba Engkelili di bagi menua Sri Aman. Kelimpah harinya 152 kilogram produk pemakai udah diais dirampas di Lubuk Antu. 15 ikut orang yang kawam 2 ikut rakyat menua luar ditangkap lalu 5 buah kereta dirampas maya berjalai ke semua operasinya. Berjakuk bak sebengkah penerang yang madah bak sepemanjai berjalai ke Ops Taring kenyau ari bulan 1 tu kemari, PGA Sarawak udah mujur ngerampas barang ti berega 202.2 juta ringgit. UPS Pengintu Pengelantang Raban Bangsa Sarawak JKMS komited ngangkat ke pemanah intervensi pengelantang ngau nyaga raban orang ke diselinteng UPS. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat ngau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah lebih 3.15 juta ringgit dipelanja ke bagi timpuh 2021 nyentuk ke bulan 3 tahun tu. Penyampaunya dikena mantuk 136 ikut pesakit yang berubat seumur hidup. Tu nyengkau bantu duit klinikal ngau sukung ngagai pesakit kanser ngau tungkul sengayuh. Kami juga komited untuk memperkukuhkan kerjasama dengan agensi berkaitan bagi memastikan tindakan yang lebih bersepadu dan responsif dan mampan demi kesejahteraan golongan sasar dan rakyat Sarawak. Ia maksud kerja kutu bab pengerami apresiasi kaban strategik UPS Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa Sarawak 2025 ke diatur bab Palan Konvensyen Hikmah Exchange Kuching kemari. Bab pengerami itu 30 ikut nerima bakul pemakai ngau duit RM100 ari JKMS bagi menua Kuching. Nembiak mit ke ada enggau kaki club foot ulih gerai enggau bantu perengka khas ke dikumbai Chubby Brace. Nitihka penerang ari orang ke ngaga perengka nya, Dr. Muhammad Najib Abdullah Sani madah, penemu ngaga Chubby Brace tu datai sepengudah pengada anak iya ti napi penyakit bilateral club foot, iya nya kedua-dua kaki bingkuk ke dalam. Iya madah bisi peminta kena mantu nembiak mit ti napi penanggul nya. Nya alai Chubby Brace diguna kena berubat berindik ari chara nya ti manah sepengudah berubat plaster pengelama 7 minggu. Kita boleh lihat dia punya kesan dia, keberkesanan tu seawal 2 minggu. Seawal 2 minggu tu kita dah boleh nampak dah. Jadi so far doktor menggalakkan pemakaian yang berterusan lah. So which is this is a good sign lah. Sebab kanak-kanak ni dia akan pakai sehingga umur 3 tahun. Jika tak pakai, kaki yang dah diperbetulkan tu dia akan membengkok semula. Iya mansutka jaku tu udah program rekod Kupa Kupi di RTM Kuching pagi tadi. Naka ke diatu bisi 10 iku pesakit udah ngena Chubby Brace nyengkaum 8 di Sarawak sereta sama siku di Sabah enggau Pulau Pinang. Cara berubat tu dan nerima pengiktirafan ari bala pakar ortopedik ba Hospital Besai Sarawak SGH. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.